Elle est née dans un monde où l'on priait plus que l'on ne parle, dans une famille bourgeoise au silence bien rangé. Elle avait de grands yeux bleus que l'on n'oubliera jamais, et déjà dans leur lumière passaient des pays plus grands que l'horizon. Alors elle est partie très jeune faire le métier dont elle rêvait, hôtesse de l'air vers le Vietnam, entre les nuages et le vent. Le week-end dans les avions, entre Paris et Saïgon. La semaine auprès des vivants, blessés par la guerre et la faim. Elle a rencontré mon père, un homme habité par sa vie, déjà marié, déjà père, grand reporter, toujours parti. Sa famille n'acceptait pas cet amour loin de leur décor. Quelques silences, quelques froideurs, mais elle l'aimait plus fort encore. Elle est tombée enceinte de moi. Mon père roulait sous la pluie sur sa vieille Lambretta fatiguée, vers la clinique et vers ma vie. Puis sont venus quelques années plus tard mon frère et ma petite sœur, 3 enfants nés dans cet amour qu'elle a porté sans jamais compter. Elle quittait des maisons tranquilles pour une vie loin des décors de sa famille. Mais dans les bras de mon père, elle semblait plus vivante encore. Elle a toujours été souriante, toujours pleine d'élan, de lumière. Même quand les jours devenaient lourds, elle avançait, le cœur ouvert. Elle a toujours été présente pour nos chagrins, pour nos douleurs, sans jamais juger personne, ses mains pleines de douceur. Elle aimait le silence des plantes quand le soir tombait dans le jardin, comme si la terre sous ses mains apaisait doucement ses chagrins. Elle veillait sur nos vies fragiles comme sur une petite lumière. J'aurais voulu quelquefois pouvoir lui rendre un peu de tout ça. J'aurais voulu trouver les mots, l'aider un peu à respirer, avant que les années l'emportent dans des fatigues accumulées. Elle s'oubliait pour tout le monde, comme certaines femmes le font, à force de donner sans bruit, sans rien attendre en retour. On venait la voir pour nos peines, nos vies brisées, nos vieux chagrins. Elle trouvait toujours les mots pour remettre un peu de lumière. Personne prenait soin de son cœur quand la nuit tombait dans ses yeux. Personne voyait sa propre fatigue derrière son sourire silencieux. 3 fois la mort a dit son nom, 2 fois elle est revenue. Puis quand le 3e hiver vint, son corps s'est doucement rendu, comme une femme arrivée au bout d'avoir tant porté les autres. Elle s'est couchée dans le silence, épuisée d'avoir tant donné. Je la revois au-dessus des mers, entre Paris et Saïgon, cette femme discrète et immense qui faisait du bien
sans raison. Elle a passé sa vie entière à réparer celle des autres. Et moi je garde ce regret de ne pas avoir porté la sienne. Mais dans mon cœur elle est encore là, douce comme au jour d'autrefois. Et certains soirs quand tombe la nuit, j'ai l'impression d'entendre sa voix. Et malgré les années qui passent, il reste en moi ce grand silence, car aucune journée ne passe sans que son absence me manque.